Hi, good morning, guys. Welcome to our class once again for Thursday, the 17th. Yeah, 17th of September. Okay, so we're going to pick up what we left off on Monday. We stopped at making inferences on page 83. ทุกคนวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพูดเรื่อง making inferences ที่เราคุยกันไปเมื่อวันจันทร์เนาะและยังพูดไม่จบก็เดี๋ยวมาต่อกันวันนี้นะคะแล้วก็จะคุยกันเรื่องงาน presentation ที่จะต้องทำที่ตอนแรกพี่บอกว่ามันเป็นงานเดียวแล้วนะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันโอเคป่ะคะ Okay, so if you can turn your book to page 83 sorry 83 and right, so we're going to talk about making inferences. The other day on Monday we talked about making inferences already. So basically when you make an inference, you try to understand or get the message out of the speaker's information, out of what the speaker says, without that person saying it directly. Okay, so let's have a look what's saying in the book here. Right, so it says here that we often understand ideas that the speaker has not actually stated. Okay, so making inferences involves reading between the lines. This term, reading between the lines, is that you're trying to get what is not being said directly, okay? It says here, or figuring out more than is actually said to understand the full meaning. Listen carefully to make inferences based on the information available to you, okay? So basically, like I said, there's nothing difficult about making inferences at all. When you listen to something, you get some information from the speaker, right? But then again, there's always something that you can conclude from that message. โอเคป่ะคะการที่เรา make inferences ก็คือเหมือนภาษาไทยเขาเรียกอนุมานมั้งแต่ว่าเอาเป็นว่าเหมือนเราตีความดีกว่าเราสรุปออกมาจากสิ่งที่พูดก็ก็คือเหมือนเวลาเขาพูดอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีข้อความบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดตรงๆอย่างเช่นที่พี่ยกตัวอย่างไปวันก่อนสมมุติชวนไปกินข้าวร้านหนึ่งชื่อร้านมาแล้วพี่บอกว่าแบบก็ได้นะไปดิไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันอะไปก็ไปก็อะไรเงี้ยซึ่งด้วยน้ำเสียงด้วยคำพูดที่พี่พูดเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นแล้วว่าพี่อาจจะไม่ได้ชอบมากแต่คือไปก็ได้อะคือไม่รู้จะกินอะไรอะก็เลยไปขี้เกียจคิดแต่ถามว่าความรู้สึกที่มีต่อร้านเนี้ยชอบไหมเราอาจจะตีความได้ว่าดูพี่ไม่ค่อยชอบนะแต่ถ้าพี่พูดว่าไปดิร้านนี้มันดีนะร้านนี้มันดีนะแสดงว่าพี่รู้ได้ไงว่าร้านนี้มันดีแสดงว่าพี่เคยไปสิ่งที่เราตีความออกมาคืออะไรแสดงว่าพี่เคยไปและพี่น่าจะชอบร้านนี้เพราะฟังจากน้ำเสียงฟังจากคำพูดโอเคป่ะคะ Okay, so like I gave an example last time, so the same example that I used on Monday was that if you ask me, okay, let's go to this restaurant together, and I say to you, well, yeah, okay, fine, yeah, I got nothing to do anyway, I don't know where to go anyway, you can kind of get the feeling from me that maybe I don't really like it, or maybe, it's not that great for me. But if I say, yeah, of course, let's go, yeah, this place is amazing, that means you can kind of assume that maybe I have been there already, maybe I have eaten there already, and of course my tone and my words are showing you that I might like this place, I kind of like this place. Okay, positive. Okay, quite positive. Okay, so have a look at this part here. Okay, we're gonna look at this. At this convention last year, I saw Margaret Wilson. I couldn't believe it. She has won so many awards and made so many quilts that I love. These conventions are really cool because sometimes you get to meet famous quilters. So she said that there are so many conventions, right? These conventions, she said. Okay, so she said they're really cool. So you can assume that, okay, how do you know, how does she know that these are cool? Because she went to these conventions. She went there before. Have a look at the next paragraph. Based on this information, we can infer that Tina has been to other conventions and that she thinks meeting a famous quilter is a very exciting experience.
Okay, did she say it directly that, oh, you know what, I have been to 10 conventions? She didn't. Did she say that, oh, I think is a very exciting experience? She didn't. She didn't say any of these things directly, but you can infer from her words. Okay, this is what I read to you, but if you listen to someone speak, in that case, you can listen for the tone as well. Try to notice the tone of voice. โอเคอันนี้ค่ะอีกตัวอย่างที่พี่ยกให้ดูก็คือว่าเห็นไหมในตรงพารากราฟที่ at this convention last year เนี่ยคือคนเนี้ยเขาพูดข้อมูลพวกนี้มาแล้วทีนี้พอมาลงตรงเนี้ยเขาก็เลยสรุปขึ้นมาว่าอ๋อแสดงว่าทีน่าเนี่ยเคยไปคอนเวนชั่นไปงานอื่นๆมาก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็คิดว่าการที่เจอแบบคนที่ชอบไอ้ทำควิลต์ไอ้ผ้าห่มอย่างเงี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากเลยเขาพูดข้อมูล2 อย่างนี้ตรงๆในพารากราฟนั้นไหมไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยเลยแต่ว่าเราตีความออกมาเองจากสิ่งที่เราพูดโอเคป่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่อ่านได้ฟังแต่ถ้าสมมติบางครั้งเวลาเราไปฟังสัมมนาไปฟังเทปหรืออะไร recording ต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีน้ำเสียงเข้ามาด้วยโอเคป่ะซึ่งก็คือจะพูดถึงในพารากราฟถัดไปนี่แหละ Okay, next thing. Often speakers communicate how they feel about the ideas they're presenting. So to fully understand someone, listen closely to attitudes and emotions. Okay, so pay attention to the following. Basically, you listen to the speech, not speech, sorry. Yeah, you're listening to a speech, but you're looking for their speed and pitch. Okay, if a speaker is talking quickly, maybe the pitch is the tone of voice, it goes up and down. So this might tell you that they're very excited, or that person is excited or passionate about the topic. You really love this thing that you're doing and you're telling me with passion. Okay, so speed and pitch. Next is tone of voice. Maybe you could laugh. When you talk, that means, you can tell that, okay, that the speaker is not that serious. If, that person laughs when they talk, when he or she talks, or maybe that person sounds very serious. Okay, you can tell from the tone of voice, right? Like when your mother is calling you can tell when there's something wrong. Okay, when she wants to tell you off. All right, so from her tone of voice. Descriptive words. Listen for words that express feelings and opinions. This could be anything like love, hate, like, terrible, wonderful, amazing, terrific, terrible. Terrible, I said that already. Okay, so all these words that give you more information. Okay, so you can listen to all these things and try to infer and try to get more information out of the information that you already have. โอเคป่ะคะทีนี้เรามาฟังเนี่ยเวลาเราฟังเสียงของผู้พูดมันก็จะมี3 point ที่เราต้องสังเกตคือ speed and pitch เวลาเราฟังใครพูด speech เนี่ยก็หมายถึงแบบบทพูดspeech ต่างๆเนี่ยเขาจะมี speed ในการพูดแล้ว pitch นี่คือเหมือนเวลาเราแบบเสียงเรามันขึ้นลงอ่ะเหมือนเวลาแบบเราตื่นเต้นเราก็จะอาจจะเสียงสูงเราอาจจะพูดเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะโทนอันที่2คือtone of voice ก็คือเสียงอาจจะอย่างสมมติเวลาเราคุยเรื่องขำๆเราจะพูดไปขำไปหรือน้ำเสียงค่อนข้าง relax แต่ว่าถ้าบางครั้งเราคุยเรื่อง serious หรือว่ามีความเครียดอะไรก็ตามเราอาจจะเสียงเปลี่ยนถูกป่ะคะซึ่งปกติธรรมชาติเลยเสียงมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว descriptive words ก็คือคำที่ใช้บรรยายอาจจะเป็นรักโลภโกรธหลงอะไรก็ได้หรือเป็น adjective ต่างๆที่เขายกอย่างมา terrible wonderful terrific amazing fabulous อะไรก็ได้ที่เป็นคำที่มันบรรยายให้เราเข้าใจมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นซึ่งคำพวกนี้มันจะบอกโทนอยู่แล้วมันจะบอกไม่ใช่โทนของน้ำเสียงนะแต่เป็นโทนของความคิดเห็นของคนนั้นๆมากกว่าว่ามันจะไปในทางไหนโอเคป่ะคะ For example descriptive words so these words will tell you more information as well okay even though let's say we talked about a restaurant before, right? We're going out for dinner. And then I said, yeah, we can go, but I think that restaurant is terrible. Well, do I say that I hate the restaurant? No, I don't. But I'm saying that it's terrible. So you can infer that I hate it. I hate that restaurant. But if I say, yeah, that restaurant is amazing. Yeah, you should try it. Then you can infer that I love it. Okay, so things like this. I think you guys do it anyway naturally because you interpret from what people say anyway, from the tone of voice, from their body language, okay, everything.
Right, so what we're going to do now is a little exercise. This is quite easy. We have a very, no, not A, two actually. We have two very short recordings, okay, very short recordings. We're going to start with exercise A. Listen to the excerpts from listening 1 based on the statements in each excerpt. What can you infer? Circle the correct answers. So basically, there are 3 short excerpts, okay, for exercise A. And listen to them and think, and infer. What can you infer from that? Okay. So pause the clip. Well, you can listen to us. Wait, hold on. You can listen to the recording as many times as you want because this is a recording from me, right? This is a video clip. So you can pause the clip and go back as many times as you want. I'm gonna play it once first and you can try to do this, okay? I will go through it together one more time. 1 second. Okay, I'm gonna start now. It's really short. It's like 1 minute. Listen to it carefully. They're gonna say excerpt 1, excerpt 2, excerpt 3. Okay. Unit 4, Listening Skill. Activity A. Excerpt 1. In quilting, lots of subject areas are involved. Math, design, history, reading, even science sometimes. I've seen it happen a lot. Children develop an interest in quilting and suddenly teachers see development in the classroom. Excerpt 2. Tina Martin is the parent of 3 active children, but she finds time to attend conventions and invest in her hobby. Excerpt 3. Ms. Riley, the quilts I recall from my childhood featured fairly traditional quilting designs. They were always square or rectangular and made for beds, and generally had simple patterns and quiet colors. You say that today's quilting isn't like the quilting of old, or even the quilting of 30 years ago. Okay, so that's it. That's it for our exercise A. Okay, if you didn't really catch everything, you can always go back. Okay, but now I'm gonna play it again one by one, and I'm gonna give you answers. Okay, I hope you do the exercise. Okay. Unit 4, Listening Skill. Activity A. Excerpt 1. In quilting, lots of subject areas are involved. Math, design, history, reading, even science sometimes. I've seen it happen a lot. Children develop an interest in quilting and suddenly teachers see development in the classroom. Okay, so this one, the answer is A, because the guy in the clip, he said that, when you quilt, it involves a lot of subjects. Okay, when you quilt, when you try to make a blanket or something, okay, then in that case, you improve in school as well. So he saw changes in students. So that's A. Excerpt 2. Excerpt 2. Tina Martin is the parent of 3 active children, but she finds time to attend conventions and invest in her hobby. Okay, so we're talking about Tina. Tina is a mother of 3 children. She's very busy, but she still finds time to do her hobby, right? So that's A as well, because even though she's busy, but she's dedicated to quilting, she still finds time to do it, to do what she likes. Next. Excerpt 3. Ms. Riley, the quilts I recall from my childhood featured fairly traditional quilting designs. They were always square or rectangular and made for beds, and generally had simple patterns and quiet colors. You say that today's quilting isn't like the quilting of old, or even the quilting of 30 years ago. Okay, so this lady, she was talking about quilting in the past. It was, in a different shape, different design, different colors. Okay, so in that case, this one is B. She didn't really talk about hanging up on walls or being used for decorations at all, right? She was all about the design and the colors of quilts. Okay, next. Very short exercise as well. So listen to the excerpts from listening A.
No, listening 1, sorry. Circle the correct answers. So basically you have 2 excerpts here as well for exercise B, okay? 2 here. They're gonna talk like, actually, the recordings that I'm gonna play, or the one that I just played, came from our listening exercise on Monday, but they just, cut some parts out. They just took small or short parts of them. Okay, so let's do this. So for excerpt 1, you listen to it and then answer question number 1 and 2. Excerpt 2 is the same thing, okay? I'm gonna play it once and then I'm gonna give you the answers. If you didn't catch the information, just don't go to the answers yet, all right? Just try to listen to it again, a few times if you have to. Unit 4, Listening Skill. Activity B. Excerpt 1. Oh, yes, definitely. We've got after-school classes for children in elementary school and Saturday classes for teenagers. Quilting has become wildly popular among children. I've set up a small library of books on quilting, and those books are in constant circulation. We have a waiting list, and I'm thinking we'll need to expand the classroom section of my store to make room for more classes. Okay, so excerpt 1. Number 1, you can infer that the speaker is what? From his what? From the way he talked. Of course, he was excited about quilting. Okay, I know his voice is a bit soft. You can't really tell that obviously, but yeah. So he was excited about quilting. There's no way that he was bored about it. Okay, so he was giving you information about quilting and everything. Number 2, circle all the clues that helped you make this inference. How did you know that he was excited about it? Did you notice his voice? Even though his voice is quite soft, his pitch went up and down. Okay เห็นไหมคะว่าตอนถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้เขาจะพูดแบบเสียงซอฟต์ๆเสียงนุ่มๆก็ตามแต่ว่ามันจะมีแบบเสียงอ้อยย่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงที่แบบมันขึ้นลงเพราะฉะนั้นมันเป็น speed and pitch and of course he used some descriptive words. Okay, so you can yeah, oh actually they asked you to circle, sorry. Yeah, I always make a mark like that. Okay, so moving on to excerpt 2. Excerpt 2. When we design new fabrics, we think much less about what will look good in a person's clothing and much more about how quilters will like it. Will it look fun, interesting, and exciting in a quilt? And we don't design one fabric at a time. We design a whole series of fabrics in certain colors because quilters often use these fabrics together. Okay, did you catch everything? If not, go back and listen to it again because it's really, really short. Okay, so basically, this one, number 3, you can infer that the speaker is excited or disappointed. Of course, she's excited about the fabrics that she designs. Okay, what about number 4? What about the clues that help you make this inference? How did you know that she was excited? Did she talk fast like the first guy? Did she have a serious tone or a laugh when she was talking? Or did she use descriptive words? Okay, so the answer is her tone of voice. If you listen to her tone of voice, she didn't laugh, yeah, but her tone was a bit more serious than the first guy. We didn't choose A, speed and pitch, because she didn't talk that fast and her voice didn't go up and down at all. So it's more like tone of voice, which is B. And also she used descriptive words, okay, always. So the thing is, with question 2 and question 4, these two here, I don't really think that they matter that much, okay? The thing is, you don't need to know that much about, tone of voice, the speed or the pitch, things like that. It's just a part of making inferences. The point is that you listen to information and you try to get a conclusion or hidden message out of it. That's all, okay? So that's it about
making inferences. Now I would like to move on to our presentation อันนี้ค่ะ making inferences ก็คือจบไปแล้วเนาะไม่มีอะไรละอันนี้ก็คืออย่างที่พี่บอกว่าไม่ได้เน้นมากนะว่าต้องรู้ว่าคนนี้ speed เป็นยังไง pitch เป็นไง tone เป็นไงหรือ descriptive words คือยังไงคือไม่ได้ขนาดนั้นแต่แค่จะบอกว่าเวลาที่เราฟังจริงๆทุกคนทำอยู่แล้วแหละเป็นธรรมชาติเราทำโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วบางทีเพื่อนพูดอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็สรุปในสิ่งที่เขาพูดในหัวแล้วแหละแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆก็ได้แต่เราสรุปออกมาแล้วก็มีเหมือนกันทุกคนทำอยู่แล้วแต่ว่าพอเราไม่รู้ตัวเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้เอามันมาใช้ในการฟังสิ่งอื่นๆเช่นในการทำข้อสอบหรือว่าในการที่สมมุติเราไปฟังสัมมนาอะไรสักอย่างที่เราต้องใช้ในการงานหรือการเรียนของเราต่อไปอะค่ะมันต้องค่อยๆฝึกฟังแล้วก็ดึงข้อมูลสำคัญสรุปใจความออกมาให้ได้โอเคต่อไปจะพูดเรื่อง presentation นะจ๊ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแชร์แป๊บone second where is it okay here okay so now we're going to talk about presentation okay right so as I said in the beginning of this semester that the presentation well this presentation actually will be individual but I changed that okay I changed that so you work in pairs now okay 2 people working together this time you must prepare a PowerPoint presentation I'm going to tell you topic and then you understand why you have to prepare a PowerPoint presentation okay so try to make it as interesting as you want it to be you can insert any photos or any information that you want all right the presentation dates are 28th of September the 1st of October the 5th and the 8th of October so you have 4 days to choose from okay so choose your partner and the date that you want as I said in here date selection here works on a first come first serve basis so plan well so basically if you choose your date already choose the day that you want you cannot change it unless you swap it with another group okay another pair of your friends that's all that's the only case so if you don't come on the selected date then you will get a 0 for this presentation and as I said it's 30 points guys it's a lot of scores this could really determine your grades all right okay regarding this first come first serve when I said first come first serve it means that if you come first you can just put your name down under the date that you want if it's full you have to go to another date okay how do we sign up for this I'm going to share a file with you okay on Google Drive and you can fill it in okay fill your name and your friend's name in together all right under the date that you want so I think everyone will see the updates as well so when you go in there you will see the latest version of it okay now I'm going to explain in Thai very quickly present นะคะ30 คะแนนเนาะอันนี้ที่พี่บอกตอนต้นเทอมว่าจริงๆมันเป็นงานเดี่ยวใช่ปะแต่ว่ามันจะบางกลุ่มบางกรุ๊ปที่เรียนด้วยกันเนี่ยคือคนมันเยอะมากจริงๆถ้าทำงานเดี่ยวคือมันจะไม่ทันตอนปิดเทอมแล้วก็เราจะสรุปเกรดไม่ทันทีนี้พี่ก็เลยขออนุญาตแก้ให้เป็นทำงานคู่2 คนนะ2 คนคืองานนี้ค่ะต้องทำ PowerPoint ครั้งที่แล้วเนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ใช่ป่ะครั้งเนี้ยต้องทำเดี๋ยวพี่บอกท็อปิกแล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงควรจะต้องทำให้มันน่าสนใจที่สุดยังไงก็ได้ไปเอารูปมาจากเน็ตมาตัดแปะได้รูปนะไม่ใช่ข้อมูลนะ you can take photos from the internet but not information yes maybe let's say you want to talk about a particular place a specific place and you want to know about a hotel there things like that you can okay but don't read from the internet all right you're gonna have to write your own script โอเคป่ะคะเอาข้อมูลมาได้แต่ว่าไม่ใช่การก๊อปไม่ใช่การลอกไม่ใช่การอ่านจากหน้าจอคอมในการพรีเซนต์เพราะมันจะไม่เรียกว่า presentation โอเคป่ะคะแล้วก็วันที่พรีเซนต์เนี่ยจะมีให้เลือก4 วันคือ28 กันยา1 5 8
ตุลามี4วัน first come first serve ก็คือใครมาก่อนก็ได้ก่อนเดี๋ยวพี่จะทำเป็นใบให้กรอกก็คือใครมาถึงก็กรอกในนั้นไปเลยเดี๋ยวจะแชร์เป็นไฟล์ไปให้นะคะก็ใครมาถึงอยากกรอกก่อนก็กรอกไปคือกรอกชื่อตัวเองแล้วชื่อเพื่อนที่ทำคู่กันโอเคป่ะถ้าเลือกวันไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะคะนอกจากว่าเฮ้ยสรุปไม่ใช่สรุปสลับกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอีกคู่หนึ่งว่าเฮ้ยคู่แกมาก่อนได้เปล่าฉันขอสลับอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาถ้าสมมติสลับกันนะถ้าเขายอมก็สลับไปแต่ก็มาแจ้งแค่นั้นเองโอเคป่ะOkay, so yeah, that's the information about presentation. Let's move on to the topic. Very interesting. Okay, so the topic here, due to COVID-19, the tourism industry has been really quiet. As you know, we cannot go anywhere. No one can come into our country and all that. So you and your partner, as owners of a tour company, imagine yourselves as, owners of a tour company. You're trying to sell a tour package to customers. So you can choose the destination yourself anywhere in the world, okay? It could be in Thailand, it could be in Europe, America, or, the very far away country, whatever you want, okay? So tell me and your classmates what is interesting there. Show us your photos, activities that we can do there, or any information that will make us want to buy your package. Clear? Is that clear? So be creative, guys. You can talk about, I don't know, Costa Rica. You can talk about South Africa. Okay, you can talk about anywhere that you want. It doesn't have to be Thailand. It doesn't have to be Japan. It doesn't have to be Korea. Come up with something new. All right? โอเคค่ะท็อปปิกก็คือนี่แหละพอเรามีโควิดใช่ไหมเราก็เที่ยวไม่ได้คนอื่นก็มาประเทศเราไม่ได้พี่ก็เลยคิดว่าให้ลองคิดซะว่าตัวเองเนี่ยกับคู่ของตัวเองเนี่ยคู่เพื่อนที่ทำด้วยกันเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัททัวร์แล้วการพรีเซนต์ครั้งนี้เนี่ยคือมาโฆษณาขายแพ็กเกจทัวร์ของตัวเองแพ็กเกจทัวร์สามารถเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมหมายความว่าคุณจะออฟเฟอร์อะไรหรูหราเวอร์วังอลังการก็ได้แล้วก็ขายสถานที่นั้นๆนะที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้จะไปแอฟริกาก็ได้ไปอเมริกาใต้ก็ได้ไปได้หมดเลยเลือกประเทศมาเพราะฉะนั้นรูปเนี่ยต้องเอามาจากเน็ตอยู่แล้วแหละแต่นอกจากว่าสมมุติเป็นประเทศเราเคยไปแล้วก็เอารูปเรามาก็ได้ไม่เป็นไรโอเคป่ะคะแล้วก็มาบอกมาเล่าให้ฟังสิเล่าให้พี่ฟังเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟังสิว่ามันมีอะไรที่นั่นหรอแบบเอารูปมาให้ดูกิจกรรมที่เราจะไปทำเรามีอะไรได้บ้างแพ็กเกจทัวร์อยากจะไล่เป็นวันๆเลยก็ได้หรือยังไงก็ได้โอเคป่ะคะคือแค่ขายของว่ากันเถอะคือทำให้คนฟังรู้สึกเฮ้ยเราอยากซื้อแพ็กเกจเนี้ยเราอยากไปกับทัวร์อันนี้โอเค Okay, so you make us want to buy your package, your tour package. Right, one more thing. You see this here? The rest of the class have to be involved. So by the end of each day, you will have to pick a tour package you want to buy. The most picked package will win popular vote prize, which gives you extra scores for popularity. So make it very interesting that your friends want to buy. Okay, so let's say the first day of presentation, let's say we have 3 groups or 4 groups or 5 groups, okay, 5 of you or 5 groups of you or 3, 4. So I'm gonna let you guys finish the presentations. And by the end of the class, okay, I'm gonna ask you, all of you, to vote. Maybe group 1 is going to China, group 2 is going to Japan, group 3 is going to Korea, Group 4 is going to Germany, okay, wherever. And then I'm going to ask you, okay, so send me a message on chat, okay, who you vote for. Are you voting for Japan? Are you voting for China? Are you voting for Korea? Or are you voting for Germany? Okay, anywhere. So, and I'm going to count the scores, right? So you send it to the chat room on Zoom, and I'm going to count the scores. So whichever group gets the most votes, you get extra scores for this presentation, okay? For being creative, for being convincing, and for making your friends want to buy or me want to buy, okay? Okay ป่ะคะพาร์ทนี้คือทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมคือสมมุติวันนี้พรีเซนต์3กลุ่ม4กลุ่มก็ได้
แล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยพรีเซนต์เมืองหรือประเทศที่ต่างกันออกไปถูกป่ะ destination ในที่นี้จะเป็นเมืองหรือประเทศก็ได้นะ guys when I said destination a tour for a tour package it doesn't have to be a country it can be a city as well okay you might not want to talk about Thailand in particular maybe you want to talk about Phuket maybe you want to talk about Chiang Mai or in Germany maybe you want to talk about Munich okay you don't have to talk about the whole country but you can talk about one particular city okay right อ่ะต่อคือพอสมมติเพื่อนพรีเซนต์จบไปแล้ววันนี้3กลุ่ม4กลุ่มว่าไปพอหมดเวลาทุกคนทำพรีเซนต์ครบทุกกลุ่มแล้วพี่จะให้ทุกคนโหวตมาก็คือทุกคนจะพิมพ์มาในแชทเช่นเลือกกลุ่ม1กลุ่ม2เลือกเป็นบอกชื่อเมืองกับชื่อประเทศสมมุติเลือกญี่ปุ่นค่ะเลือกจะไปมิวนิกค่ะเลือกจะไปอะไรอ่ะจีนค่ะอะไรเงี้ยพิมพ์มาแล้วพี่อ่ะจะนับคะแนนตอนก่อนที่เราจะแบบบายบายกันไปของวันนั้นๆแล้วก็ใครที่ได้คะแนนโหวตจากเพื่อนๆว่าโอเคฉันจะซื้อแพ็กเกจของเธอเยอะที่สุดอันเนี้ยจะได้คะแนนเอ็กซ์ตร้าถือว่าทำพรีเซนต์ออกมาได้น่าสนใจจนเพื่อนรู้สึกว่าอยากไปอันนี้ว่าอะไรเงี้ยโอเคปะโอเคไหมเคลียร์ไหมคะแนน30คะแนนเหมือนเดิมOkay, so if you want to know about presentation scores criteria, they are very similar to normal presentation, guys. So basically, I will look at your fluency, see if you speak fluently. I'm not talking about accents. I'm talking about the fact that you actually talk, but not read. A lot of you actually read from the script. You did it last time. You read from the script the whole time. So that costs you very low scores, okay? So this time, try to practice before you do your presentation, all right? So I'll see if, you're confident. I'll see if you know your materials or not. I'll see how interesting your PowerPoint presentation is, okay? And if you work together as a team, do you help each other? Okay, things like that. Right, so really normal criteria for a presentation, except for this popular vote that you will get more scores. Okay, โอเคค่ะเรื่องงานพรีเซนต์ก็ประมาณนี้เนาะจับคู่กันเดี๋ยวพี่จะโพสไอ้นี่ให้ด้วยไฟล์อย่างที่บอกลองไปจับคู่กันนะจ๊ะถ้าโพสแล้วอะพี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้แหละว่าสามารถที่จะเข้าไปลงชื่อได้แล้วนะอะไรอย่างนี้ and then start working together already because today is the 16th already and like I said we're gonna start on the 28th of September all right and yeah just go on to the 1st the 5th and the 8th of October okay ป่ะคะก็ประมาณนี้ okay so if you have any questions just leave me a comment here if I don't see it email me whatsoever but you can leave a comment okay in case your friends have the same questions all right so good luck with your presentation I'm really looking forward to seeing your presentations and where you're taking us all right thanks very much and I'm going to see you all on Monday okay bye thank you oh guys wait sorry I know I said bye already don't forget wait I'm gonna have to one second sorry I know I said bye already but this is very important I'm gonna have to tell you okay I'm sharing the screen again because I don't know if you're actually listening but I hope that you read okay so don't forget your homework oops not homework writing assignment so it's worth 7 points okay due date 18 September before midnight I actually assigned this earlier this month okay I checked and some of you actually submitted your work which is very good thank you very very much but for those of you who haven't done it please do so okay you have 2 more days all right and also one more thing online exercises due date when is it 25th I think yeah September okay online exercises these are worth 10 points all right
and the due date is 25th of September. Okay, so yeah, these are 2 more assignments that you have to catch up on if you haven't done them already. Please do them because they're really going to affect your grade. Okay โอเคค่ะเมื่อกี้ sorry นะพูดบายไปแล้วแต่ว่าลืมคือจะเตือนเพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปเช็คอะมีคนส่ง writing มาน้อยมากเลยมีไม่กี่คนเองก็คือมีคนส่งแหละแต่ว่าน้อยอะก็เลยมาเตือนว่าทุกคนคะ writing มัน7 คะแนนนะจ๊ะอย่าลืมส่งนะจ๊ะก็คือวันศุกร์นี้นะ due date วันส่งงานคือศุกร์นี้ก่อนเที่ยงคืนแล้วก็ online exercise 10 คะแนน due date ก็25 September เดี๋ยวนะขอพี่ดูก่อนก็ก่อนเที่ยงคืนเหมือนกันแหละใช่ไหมนะแป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนโอเค due date ก็คือก่อนเที่ยงคืนเหมือนกันค่ะ okay exactly the same thing okay before midnight right so please do them นะคะทำด้วยนะจ๊ะ2 งานนี้ตั้ง17 คะแนนเลยนะอย่าให้คะแนนมันหายไปนะเสียดายโอเคปะถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะเร่งด่วนแล้วก็เนาะเดี๋ยวพี่มาตอบให้นะจ๊ะโอเคเจอกันวันจันทร์นะถ้าอย่างนั้นเหมือนเดิมนะจ๊ะ Okay guys thanks very much for today this time is for real I'm leaving Okay thanks very much I'll see you on Monday bye